salamat po. Thank you. Salamat kay Kuya. Shoutout sa iyo, Kuya. Ito na po yung ating nalikom na pera galing sa ating mga kababayan dito po sa Paliparan 3. Shoutout po sa lahat po ng taga Dasma. Yo. Salamat po. Yo, salamat po. Sige po. Thank you po. Ayun, sila nanay. Thank you po. God bless. Ayun, thank you. Ayun, salamat bossing. Thank you. Yan si Idol, napaka-generous. Boss, anong pangalan, boss? Okay. Ito na, binigyan ni Bossy. Yun, oh. Ninyo TV in the house. Yun. Thank you, boss. Bossing. Ay, salamat. Salamat. Salamat sa 48 viewers. Ay, gamay lang kaya. Piso lang tayo, piso. Gamay lang. Yun. Salamat po. Salamat. Maraming salamat. Bukod sa iyong ginagawa, yan ay mabuti ang iyong kalooban. Picture tayo mamaya sa masama. Ingat ka lagi na tayo. Sana mo pagpapang iyong tinta. Thank you po. Salamat. Po. Thank you po. God bless po. Salamat po, bossing. Samahan po natin. Ito pa, naubusan ako, bossing. Boss, thank you. Boss, ingat ka. Boss, thank you po. Ayan po, piso lang po para sa Cebu. Thank you po. Thank you po. Piso po para sa Cebu. Oh, tumigil po talaga si Salamat boss. po. Boss, thank you, boss. Yes po, boss. Salamat, boss. Salamat, bossing. Maraming salamat po. Salamat po. God bless po. Ayan. Salamat po. Maraming salamat. Tulong po yung mga baryo nyo para sa Cebu. Bless po. Salamat po. Salamat po. Tulong po. Yun. Salamat po. Salamat po. Pato. Hey. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Yun, thank you. Piso tulong para sa Thank you po. sama-sama para sa tulong. Wow. Salamat po. Sabi mo.